Ingaruka ya mbere nuko Burundi bugiye guharirwa ivomo kuko abantu basemereye kuva kera bavuga ati Uburundi twarabufashije bikwiye kuva buja mu masezerano y'Arusha bukavayo bugatanga kwashira mu ngiro twafashije bikwiye bari bakeneye nabo kugira ngo bigwaneho igihugu cabo bagitunganye neza bagitware bubahana atawusuzuguye uwundi. Iya kabiri n'ubukene tugiye kuja mu bukene ntangere namye numva mbere n'umushikiranganje w'amashure mato n'ayisumbuye na kaminuza avuga ati turafise ibibazo bikomeye nta mahera dufise nta bitabo dufise nta kuri bita ngo amashure shingiro nta na kimwe dufise ntituzi n'ingene ibibazo bizokorwa mu mwaka w'10 no mwaka w'9 ntitubona neza ugiyeho nk'ahandi bazokubwira iby'ubushomeri no kuvuga tugiye kuja mu marushwa amwe mabi kuko ivyo bihugu wumva byarabivuze bati ntaco mwatubwiye ntaco mwatuzaniye. Ivyo bihugu nivyo bitanga amafaranga afasha kubaka amabarabara afasha kubaka ibiraro afasha kubaka amashuri afasha ibitaro kugira bishobore kurangura amabanga bijejwe amashuri niko kuko butungane niko kuko ivyo byose bizohagarara kuko Burundi nta mafaranga bufise kugira ngo ivyo byose bishobore kurangura. Cyanyuma nuko umuntu aravye ko ubutegetsi buriko burigenza iyo turi muri mu ngorane mwene ugakorana n'umuntu urwego abantu bihebuye iyo umuntu yihebuye ashobora gukora ibintu byinshi nuko yarashobora kwiyahura. Abantu barabona ko bazohava batuma abarundi n'Uburundi twiyahura kuko nta kizoba gisigaye no gusubiranamwo tuzosubiranamwo dusange ibariraguye mu Burundi. Umuti rero nuko abo bita ko bari mu kuri leta wo kumva amarushwa bari kubakwegera iki gihugu amagogo ariko ategwegera iki gihugu bakemera impanuro zatanzwe n'abarundi impanuro zatanzwe na karere impanuro zatanzwe n'ishamwe ry'ibihugu bya Afrika Union Africaine impanuro zatanzwe nabo nyene abo banyaburaya impanuro zatanzwe n'ibihugu bya Amerika bakaja mu biganiro atari byo guhenda natari byo ruhendo bikaba hagati yabo ni na Senared kuko abo bagomba gusenya amasezerano y'Arusha n'ibwirizwa shingiro kuko nta bwirizwa shingiro burya n'amasezerano y'Arusha tuva kuza turabivuga mwene kuko bivugwa byose ni kimwe si bibiri ni kimwe. Abo rero bafashe ibigwanisho kugira basenya amasezerano y'Arusha n'ibyo bwirizwa shingiro nabo bavuga bati ntidushobora kwemera ko amasezerano y'Arusha n'ibwirizwa shingiro bisenyugwa twisunze akamaro ayo masezerano yatugiriye yagarukanye umwizero mu gihugu akura injyane zibazo by'amoko byariho by'intara byariho atuma abarundi bumvikana ingene bazosabikanya ubutegetsi hagati y'abagabo hagati y'abahutu n'abatutsi hagati y'ugwaruka bose bakumva ko barimwo. Abo rero bateza kuganira kandi si umwanya muremure no kuganira kugena umutekano wosubira kagaruka mu gihugu abantu bose baheze hanze bagatahuka b'abanyapolitike canke abanyagihugu abantu bapfungiwe bya politike cyangwa bapfungiwe ubusa bagapfungurwa hama tugashiraho inzego mfata kibanza gutyo tugategura amatora meza sukuya dusubiza hamwe asubiza iteka igihugu cy'u Burundi asubiza ubundi kugira ijambo mu makungu hanyuma tukubaka igihugu tuzobamwe twese tukagikingira naco gikingira.